Билиҥҥи кэмҥэ нэһилиэктэргэ тутуу эбийиэктэрэ анал программаларынан үбүлэнэллэр. Ол курдук республикатааҕы федеральнай программаларга бырайыак көмүскээтэххэ бу хайысхаҕа балайда үлэни оҥоруохха сөп. Ньурба улууһун Антоновка нэһилиэгэр быйыл күһүн хас да тутуу үлэҕэ киириэҕэ. Бу туһунан сиһилии Валентина Кириллина кэпсиир. Күһүҥҥү сылаас күннэри баттаһа Антоновка нэһилиэгэр үлэ күөстүү оргуйар. Нэһилиэк, улуус уонна Үтүө дьыала республиканскай хамсааһын кыттыгас үбүлээһиннэринэн эдэр исписэлиистэргэ анаан түөрт квартиралаах толору хааччыллыылаах дьиэ сэтинньи ыйга үлэҕэ киириэхтээх. Тутааччылар матырыйаалларын барытын таһынан, билигин үлэ харгыстанар төрүөтэ суоҕун этэллэр. Олохтоохтор, ордук аҕам саастаах өттө, Саҥа тутулла турар Айыы дьиэтэ үлэҕэ киирэрин долгуйа күүтэллэр. Дьоҕус тутууну нэһилиэк бэйэтин үбүгэр туттарар. Дьиэбит размера алта да уон диэххэ күүлэлээх, бэйэтин дьиэтэ алта да аҕыс. Уонна материала каркасный, базалит буолар утеплениета. Уонна бу кругляк туга бэйэбиттэн местный мас. Маны таһынан сквердэр, пааматынньыктар саҥардыллаллар. Нэһилиэк Улуус киэн туттар киһитэ, Советскай Союз Геройа Николай Чусовской скверин саҥардыы үлэтэ түмүктэнэрэ бэрт кыракый кэм хаалбыт. Оттон бу Лэпириэн диэн микрорайон. Манна типовой 12 дьиэ тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр анаан тутулла тураллар. Нэһилиэк баһылыга Дмитрий Александрович Михайлов тутуу бу дьиэлэринэн эрэ муҥурдамматын эттэ. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотынан нөҥүө программа бар. Устойчивое развитие сельских территорий диэн федеральная программа. Онно биһи киирсэ киирсэ хатыһынчабыт программа. Уонна бу сүүс дьиэҕэ биһиги проект оҥотторбуппут. Туох бар инфраструктурата барыта манна киирэ сылдьар. Хуола асфальтаныахтаах, уличное освещение манна киириэхтээх, водоотведение, водоснабжение киириэхтээх. Орой биһи оройуон халтата кэтэһэн турбакка бу детсадын эмиэ туруохтаах иһин изысканиетын уже ыыттарда. Онон кэтэһэн олбокко биһиги бу нэһилиэк даҕаны, оройуон халтата даҕаны ол программаҕа киирэрбитин кэтэспэккэ биһи утары бараммыт уже тутуутун бэйэбит күүспүтүн хаҕалыһынчабыт. Оттон маны тыаҕас министерство биһириир, онон бу программаҕа киириэхпит диэн биһи эрэллээхпит. Биллэн турар, биир нэһилиэк холугар бу баараҕай 214 мөлүйүөн суумалаах бырайыак оройуон дьаһалтатын, тыа хаһаайыстыбатын министерствотын, Саха Республикатын правительствотын өйөбүлэ суох олоххо киирэрэ уустук. Оттон барыта сатаннаҕына, бу көнө хонууга 100 саҥа тупсаҕай дьиэлэр дьэндэһиэхтэрэ. Валентина Кириллина, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ, Ньурба.